Phasal Jorao Nandanagar Don Bosce School Ganao Mwikhwtwng Phalnai Tiprasa Thangwi Malaikha MLA Patanlal Jamatia tei MDC Suraj Debbarma khobwi Bodolni tei Kubun Adongrok. Party Monga by Light and 11 August Shalmario Tax Force ni Adongrok by Nandanagar Amse Tiprasa Mwikhwtwng Phainairok ni Phalnok Roshetalang Zagmani Phiaba Party Moniaglo Shaiman ka MC Bukakte Mungsabo ta ki Mungrozai ke Hanai a Party Mongrok social media ni Bishingti Nukmani local gina Tiprama thani MDC ni Simi Chingai MLA tei Buri Bodolni Adongrok Thangwi Shoika Party Mung Thayo Abon Yaglo no Mwikhwtwng Phalnairok Shasakmani Koklam Shaman Yaglo Porni Jungzali Kokno Khanawi Jotolo Korok no Thanchake Basalaimani Tiprasa rok tei Busuk Shatok Jakshinai Hanai Apati Munotei MDC Suraj Debbarma Bukakte Klaizamani Shikangon NC Thanawa FIR Manman Yaglo Party Mung Thayo Thangwi Shoika NC Thanani Police Abonotei no Chaitugunai Tuka Hanai Abaikana Hanai Phasal Jorao Athayo Thangwi Shoika MDC Suraj Debbarma Abon Yaglo no Chini Khorang ni Timbai Kok Shanan Thangai MDC Suraj Debbarma Shaka Kisasuk salsakang Nandanagar je party mong mani o party mono tewi busuk zorati sakthar mongna harsak abono sang silaina ni bagine sang or jagawo je party mani o sport phai sok paisa busuk zorati sakthar mongna harsak khoroksa MDC angai Sir Suraj ni bakhatai abono na sang tini saiman dalne sir nang khoroksa MDC angai lukrone hamjau mannai nang khoroksa MDC angkha angka ke nang khoroksa MDC angai Nandanagar je party mani Abono tewi tabuk suk jora busuk jora tinini sakthar mong borokno chubasur khlainani bagai Puila belanya hambai Chini Khorang noro tinora samai basa phai kerang phaimani bagai ang noro no koinan busungo mai kino nongni news ni bisingte Chini Tiprasa ni je sukduk jora bo Chini kami amchai para jagawo mai khok tunani bagai noro no bang koyo sinai di puila jefura angobo khana ka anga bagi basakam Anga fura utla phai tong mani ang kaisa samunte kolen chomni thangai tong mani kolen chomni ni thangte gari wa naite no Facebook o agulu TV channel ang ka nuka nungmani logi no ari mo bufre ni gothana tabuni ji gothana tak sari ni ji gothana khana bla nang logilon firo gei oron boro phai ma lekino bongni situation na saimang kaje amai khaije kane si apuno khana kano ang belekhe zoli thanga haisi tangai zoli khain the sense MC ni borok phaiei Khoroksa borok barana video phununga a video rong bang bang na baikya box sadron to ekjon MC ni driver mono sabo permission rekha je sini aro wanjui boson pangtang Tiprasa boson pangtang Mwikhwtwng thaike thungno kachire boi kaduloi khitarei mono sakhan mono saba se khomtar kha bo saksana san mafia ko sikabo amono nasik amono wansugui se amono nahari se ango step now actually tangai hindi MC samung kaham khaimano sang abo kuni badda khaya tang hindi state government ni bor naharo ek Tripura sheshta Tripura kaham kok belen kaham kok development khayani state no demodification khayani angta no babuni against na ba Nandanagar amchai bus kango school o jagawo Mwikhwtwng Phalnai tongo jam ngo bam dikhayo thik ase bele kaham kok but boroni sukdung no bonin kisa buchi di para amchai ni phaiye aichung ni chartao phayo Taisa honi noitao thango taisa achuni cha mono thunase jora kare ennorok saimano je muya phalnani besuk jorati kosto bolongni muya phai phalpainani abo onek kosto hasi je phai phalnai boron siu abone banyo sing a kosto no sang borone help khayo as my people tangai Tiprasa ro joto leader songno bubagra busno straight kong sawo je furpano Tiprasa nijin dopane bai pasa hasi so abani duty anga dina phaimani anga dino kuno pora VIP escort tu we ekdom ha police gari tui phaya angta mungna nangka as a Tiprasa ngnya horo phayo not as an MDC ang MDC ni bo phaya pro ani Tiprasa ro cost ngoi tonga sugdung tonga boroni solution tam khaiman bong hel ta khaiman sa phayo haisi abono tinyo boikamama controversy khanyani chesta khaitya but no problem ang kuno dukho nangya je khane khai tang tang hindi sini do phawo nijini do phana pana help khanyan jaga se sang politics bang tongsiu Tini jangno sawana tini nang khoroksa buku nini upore ke bojudir manjoi nono yakrom kha ang nono sure sawana haisi nono boitam sanai o burni bo tomung sitrang na ta ne boisikang sagarau help khanyal duria koi beri tomung sitra se nang jas khaigang kai nang bufro nin bufno help khai sala kaham dangi tong hamyang tong first thing khaidi bani Tiprasa haisi tarpore ulojasman sang khalena dofa hoda soma sang asui kok salanya ble sang tam bai buni dofa ni biskang sang chikon ka phungna ba e Tiprasa nadi borok tam riang tam derma tam Jamatia tam kaipeng borla tawjotono khorsan bai khanango ni borok singa aborchas buisno aborga sini bukuk jing hindi auto kane phanang
Chini setelah khorang pande bukan tingsa kebul lori maya hesi. Amu menyangkut kok sabu agur telah kebni bukan ni zagaya. Abo hai kena thai visit khlainya ni thangka MLA Patanlal Jamatia visit khlaiman yaklo kok shanan thangi MLA Patanlal Jamatia shaka a Jorao kisasuk borok rokno nuguimanka administration ni shikangno borok she phai khuk sitrabai Chini Tiprasa rokno kok samani aborok belekheno silangma singsa hanai apari mungrok belekheno kha khamjangnai kok hanai abon bageno buskani Bidhan Sabha Adhibeshano o issuno tui kok sanai hanibo shaka MLA Patanlal Jamatia Kisasuk salsakang yakaba salsan sakang chung nugui mano Nandanagar area wo je Tiprasa rok Mwikhwtwng thai Phalmani abo sabai sukrup khlaijak mani aborok joto hasnani lukrok nugui ni mankhana obono rugaino tinini shalo yakaba Sanja Jorao MLA Patanlal Jamatia sir oro visit khlaina phaika ikejeng abono saiman laine sar ni khugo je visit khlaiman yaglo botamo lukurok bai kok samani tamo mankha ningkha ke Tiprasa khorsa MLA angai busuk joratui Nandanagar yakaba Chini Tiprasa rok je jagao Mwikhwtwng thai phalai tongo oroi porai khlaijak mani no busuk joratui bo yapri nahorno sakthar mung nahorno abono no sung tini silane sir Chini Khorango belaina hambaino no inge belaina important jotono saimano tinini issue no tuiwe je Nandanagar salsani sakang MC ni bakhatui oro Mwikhwtwng ma phalia o area wo clean khlaiwi ma thongnai khanai borok ni dagi moni bisingti task force ni bahini rok phaiwi je or jagawo oro pore khlai phaimani Tiprasa luku Mwikhwtwng phalnai rok no abono tuiwi tabuksuk jora no khoroksa Tiprasa MLA angai busuk jora tei sakthar mungna harjaka abono kisa sinani musuk jaga lukorokbo the pila sakang chini Khorang channel no hambai te nono specially hambai maya pharo tinini je situation no coverage ni mani bagai nogui ma kha sung sali saltham sakang chini Nandanagar Don Bosco buskango tabok thik sung basalaijak o jaga sung reality bahai ba situation bahai engkai hinai jara Mwikhwtwng phalnai borni khoktui no sung boroni dukho kosto ni kok thai rono sung khrana bagai tini phai shok phailaikha ani loge tongo yang chini Honorable MDC Suraj Debbarma takuk ani ang phayong bobu tongo tei bibino chini warriors rok bungklogo tongo jono support khaina bagai brok phayo kok khai amo haike chini ang to khoroksa Tiprasa ni MLA ang Tiprasa ni bagai simi kok sanai abo kok ya जों तो जतो नि बागै कगमा सानाय हेपन स्पेशली ओ जागा Mwikhwtwng Phalnairok chini Tiprasa no kobang engke omo hai oroi poroi khaijak mani bo जों nugui tongo Tiprasa jara Mwikhwtwng Phalnairok ni uporono omo hai oroi poroi khaijak mani bo nugui tongo जों media ni bisingtui ba bibinno chini channel ni bisingtui जों nugui makha adino jebabe MC ni borok phaigei je task force tongo police proshashan phaigei jebabe borono ottachar khaipika ottachar jinchine haisi गाव जागा जों civil dress कयेकजन borok no nugu police ba proshashan slai borok sikang khlai ekdom misbehave khayo kok khok hamia sitrarok bai bukhok per bai gei jebabe borok ni je body language nugui ni जों saimano je ekdom maya doya kari haisi angka जों tini lukurok bai saima karo jara vegetables sellers tongairok bai जों srai saima kha borok no kuno prior notice brijak ya fungo pai sajak kha nirok byabasa khainangkai Tirpal kaisa noroi khaidi ঠিক আছে ইনকা তিরপাল কাইসা যদি নরই খাই মাইয়া বরক হয়তো তিরপাল নরনানি বরক সাদুং কুতুংমা বাগে তিরপাল নরনাইবা সাদুং কুতুংমা জরাগো বাই খেলে Mwikhwtwng phalnai বাগে তিরপাল তো মারিছিনাই আমা বমতই ধরনের আমা তো একদম ইলজিক মানে কোনো যুক্তি সকরি ও জায়গা কগ ইনকা ঠিক আছে নং নুক পাইগা তিরপাল তানি ফতলাং থাংনিবা তিরপাল সিমি ফতলাং থাংয়া তিরপালনি লগো লগে বরনি নজলে Mwikhwtwng নারকরা দাব অমাহাই মানি কাহাম মাইরুং নিনি hongni mairung moto mairung kaham se bron nozor bono se direct si gari go damane sing nukha zabardosti babe yak si shuli kok hamia samaro pojonto sing nukha amo haike nogui sing tong maliya bibinno sini ang nukha bibinno political party ni borro bo phaika bat sing tini Tipramo thani political color no sing mileage nana bagi bo sing phaiya as a Tiprasa ni MLA as a Tiprasa ni MDC ngui tini phaika boroni je bus stop tamo bahai ke boro dino safar khaika bugi kha जों boroni khoktui जों kokhrana bagai ni tini जों phayo Jorao MLA Patanlal Jamatia tei MDC Suraj Debbarma khobwi Bodolni tei Kubun Adongrok phai manjaka Rajakhoragolni simi supornate boyani kokthum Chini Khorang